Ay mga bayo. Bilangan na si Lando. Kumain pa ng... Kumain na yung... Kinagat pa yung isda yung ng karab. Dalawang karab. Liliit. Ilan lang yung Liliit lang talaga. 1, 2, 3, 4. Apat lang yung medyo malaki. Ay malaki. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lang yung ano talaga. Ito pa yung maliliit. 10 lang yung medyo pwede. Ito maliliit mga bugao. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yung maliit. Bali 22 lahat sana. Kung malaki pa. Ayan lang mga sanik. Okay.